ס'האלט מיט די משנה אין דף צדיק ו' עמוד ב', גאנץ אונטן, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, לאמיר דערמאנען די חודש'ליכע sponsors פון די פריערדיגע חודש, רבי שלומי טויבער וכלוי לתורה ולמדיה, און אויך רבי מיילעך זילבער, כבוד זיין זון'ס בר מצוה מרת ש, און לעילוי נשמת זיין שוויגער מרת שיינדל בת רבי צבי עליו השלום, און מ'וועט שוין פון מארגן בלי נדר האבן די נייע sponsors. די הייליגע משנה. רבי טרפון אומר. רבי טרפון זאגט, בישול טאמער האט מען געקאכט פלייש פון א קרבנות אין א כלי מתחילת הרגל אנהייב יום טוב, לאמיר רעדן פון סוכות, יבשל בו כל הרגל קענסטו נוצן די כלי אן אויסוואשן אן מאכן מריקה ושטיפה יעדן טאג. סוף פון יום טוב וועט מען שוין דעמאלסט אויסוואשן די כלי, אין די גמרא וועט מען obviously געבן צו פארשטיין exactly what's going on there, פארוואס טאקע since when קען מען מאכן אזא לאנגע extension. וואס טאקע? וחכמים אומרים עד זמן אכילה איז מריקה ושטיפה. Again, sounds like a riddle. מ'וועט זען אין די גמרא וואס דאס מיינט. וואס מיינט מריקה? כמריקת הכוס. ושטיפה מיינט כשטיפת הכוס. אזוי ווי מ'טוט ביי א בעכער. So תוספות אין ברכות דף נ"א עמוד א' זאגט, פירש הרי"ף, דזה הכל ווען די כוס איז נישט ריין. דאס איז דווקא ווען דארף מען אויסשווענקען די כוס פון אינעווייניג און פון אינדרויסן, דאס איז דווקא אויב די כוס איז נישט ריין, אויב ס'איז נישט, אויב ס'איז שמוציג, דארף מען עס אויסוואשן, ס'איז שיורי כוסות אדער סתם נישט ריין. מה שאין כן אויב ס'איז אינגאנצן ריין, פעלט נישט אויס קיין שטיפה און הדחה, די עיקר איז ס'זאל זיין א שיינע clean כוס פאר ברכת המזון אדער פאר any דבר מצוה. אבער פון מקובלים און משנה ברורה ווערט שוין צוגעברענגט אז מ'זאל אלעמאל אויסוואשן די כוס, אזוי ווי מ'זעט ביי אונזערע רעבעס האט מען צוגעזען מ'האט אלעמאל געמאכט אזא גרויסע שטיפה און הדחה פאר א קידוש, פאר הבדלה דאכט זיך מיר, פאר ברכת המזון, האט מען אלעמאל אויסגעוואשן די כוס. Now, וואסערע temperature דארף מען נוצן? מריקה שטיפה בצונן, סיי די מריקה סיי די שטיפה איז מיט קאלט וואסער. השפוד והאסכולה, די שפוד איז די שטעקן, וואס כ'דענק נישט אויף די ענגלישע ווארט וויאזוי מ'רופט עס. א שפוד, וויאזוי מ'האט געמאכט די קרבן פסח, א spit. והאסכולה, דאס איז מער די grid ווי מ'האט געלייגט אויף די grill. מגעילין בחמין קען עס כשר'ן מיט הייס וואסער, דאס טוט מען יא מיט הייס וואסער, so רש"י ברענגט די גמרא אין עבודה זרה אויף ע"ה עמוד ב', און ער איז busy, פארוואס טאקע איז גענוג מיט סתם כשר'ן, לכאורה וואלט מען עס געדארפט גליען, ליבען, אריינלייגן ס'זאל ווערן רויט אין די פייער אליינס, okay אויף דעם זענען שוין די מפרשים busy, פארוואס טאקע? זאגט די גמרא, מאי טעמא דרב טרפון, וואס איז די reason פון רב טרפון וואס זאגט מען דארף נישט מאכן קיין מריקה ושטיפה פאר די גאנצע זיבן טעג, so א גאנץ יאר איז רב טרפון זיכער מודה מען דארף מאכן מריקה ושטיפה בכלים, אזוי ווי ס'ענדיגט זיך די זמן, ס'ענדיגט זיך די clock, די ticker stops ticking, ווען מען קען עסן די קרבן דארף מען עס אויסוואשן, פארוואס? ווייל ס'זאפט איין נותר ממילא דארף מען עס ארויסנעמען פארדעם, אויב אזוי פארוואס זאל סוכות זיין אנדערש? זאגט די גמרא דאמר קרא ווייל שטייט ביי די קרבן פסח ופנית בבוקר והלכת לאהליך, ס'איז משמע מען גייט גיין די נעקסטן טאג ווען really די כוונה איז נאך יום טוב ווייל מ'איז דאך געבליבן גאנץ יום טוב, so ווען שטייט ווען גייט מען גיין ופנית בבוקר והלכת לאהליך, לכאורה הכתוב עשאו לכולן בוקר אחד גאנץ יום טוב פאר איין לאנגע טאג, so במשך החג דארף מען גארנישט טון, אזוי אויך די אויסוואשן די קליידער סוף היום גייט מיינען סוף חג הסוכות which basically means אסרו חג, און ממילא פון דא נעמט די גמרא ארויס אז לכאורה מיינט עס נאך גאנץ יום טוב. מתקיף לה רב חדבאי בר אמי, גייסט מיר זאגן really גאנץ יום טוב איז considered איין לאנגע טאג, וכי אין פיגול ברגל, גייסט מיר זאגן so טאמער איינער האט אינזין ער גייט מקריב ער גייט עסן די קרבן די דריטן טאג יום טוב, גייסט מיר זאגן ער איז נישט עובר אויף קיין פיגול, ואין נותר ברגל ווייל ס'איז איין לאנגע יום טוב, אויב אזוי ביזן לעצטן טאג איז נישטא אזא זאך ווי נותר ס'גייט past די טאג וואס מ'מעג עסן די קרבן ביי קדשי קדשים אדער ביי קדשים קלים צוויי און א האלב טעג, צוויי טעג און א נאכט גייסטו מיר זאגן ס'איז נישטא די זמנים, זאגט די גמרא וכי תימא הכי נמי, אפשר יא, אפשר איז דא א גזירת הכתוב אז ביי יום טוב מעג מען טאקע, קען נישט זיין ווייל והתניא אונז האבן געלערנט בפירוש אין א ברייתא ר' נתן אומר לא אמר רב טרפון אז גאנץ יום טוב איז considered איין טאג, אלא נאר פאר די הלכה בלבד, אלא זו בלבד, די הלכה פון מריקה ושטיפה exclusively, נישט לגבי די אנדערע הלכות וואס מען האט דערמאנט, so אויב אזוי וויאזוי קען זיין אז ס'ווערט איין לאנגע יום טוב? אלא זאגט די גמרא כדרב נחמן אמר רבה בר אבוה דאמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה היות די ימי היום טוב איז געווען אזויפיל קרבנות און אזויפיל שלמים'ס, מענטשן האבן כסדר געברענגט קרבנות קרבן נאך קרבן, און א שלמים קען עסן פאר צוויי טעג און איין נאכט, אויב אזוי כל יום ויום יעדן טאג פון יום טוב נעשה גיעול חברו, basically ער כשר'ט אויס די אויוון פארן נעקסטן טאג, מען האט אזויפיל געארבעט, ס'געווען אזויפיל קרבנות, די בליעות זענען ארויסגעקומען פון די פריערדיגע טאג, אויב אזוי איז נישט געווען קיין נותר, איז נישט געווען קיין פיגול, ס'איז גארנישט געווען פון דעם נעקסטן טאג וואס זאל איבערבלייבן. געשטאנען ווייטער אין די משנה, די חכמים האבן זיך. אה, לאמיר זעהן, וחכמים אומרים, עד זמן אכילה מריקה ושטיפה. קודם כל, וואס זאגט ער? וואס מיינט עס? זאגט ער, מאי קאמר? ס'איז א riddle, וואס זאגט ער דא? אמר רב נחמן אמר רבה בר אבוה, די חכמים מיינט צו זאגן ממתין לה עד סוף זמן, עד זמן אכילה, ער ווארט ביז די סוף end פון די זמן וואס מ'קען עסן די קרבן, והא דעביד לה מריקה ושטיפה, גלייך נאכדעם, די stop, די clock stops ticking, ס'איז די צוויי טעג מיט א נאכט פאר שלמים, אדער יענע נאכט פון א פון א קדשי קדשים פון א חטאת, איז יענט גלייך right away מריקה ושטיפה. זאגט די גמרא מנא הני מילי, וויאזוי ווייסט מען אז דעם חיוב מריקה ושטיפה איז חל ביי די סוף זמן אכילה פון די קרבן? אמר רבי יוחנן משום אבא יוסי בן אבא, ווייל כתיב שטייט אין פסוק ומורק ושטף, וכתיב שטייט אין נעקסטע פסוק כל זכר בכהנים יאכל אותה. הא כיצד, וויאזוי גייט מען מסביר זיין פארוואס האט דער אייבערשטער געשריבן איין פסוק לעבן צווייטן, אז ממתין לה עד זמן אכילה, ער ווארט ביז סוף זמן אכילה פון דער קרבן, והא דעביד מריקה כמריקת הכוס, והא דעביד עביד לה מריקה ושטיפה און גלייך נאכדעם טוט ער מריקה ושטיפה. קומט אויס ווען די משנה האט געזאגט וחכמים אומרים עד זמן אכילה מריקה ושטיפה איז נישט מיט איין לאנגע אטעם בנשימה אחת און דארטן א סוף פסוק, אלא עד זמן האכילה גייט מיינען און נאכדעם זאל זיך אנהייבן די מריקה ושטיפה גלייך נאך די זמן אכילה גייט מען דעמאלסט אויסוואשן. געשטאנען די משנה מריקה איז כמריקת הכוס, שטיפה איז כשטיפת הכוס. תנו רבנן, מריקה ושטיפה ביידע דארפן זיין בצונן מיט קאלט וואסער, דברי רבי. וחכמים אומרים מריקה איז בחמין און שטיפה איז בצונן. ער טיילט עס איין. מאי טעמא דמרבנן אז די מריקה דארף זיין מיט הייסע וואסער? מידי דהוה אגעילה עובדי כוכבים, אזוי ווי מ'זעט ווען ביי די גוי'אישע כלים וואס זיי האבן גענוצט פאר טרפות פאר אלע עקלדיגע עסן, האט די תורה געזאגט מ'דארף עס כשר'ן מיט הייסע וואסער ארויסצונעמען די בליעות, אזוי אויך דא ווען די כלי האט איינגעזאפט פון די פלייש פון די קרבן און די פלייש גייט ווערן נותר, נעם עס ארויס דורך הייס וואסער, that's the process of taking out the hot water. ורבי אמר לך, הגעלה לא קאמינא, איך רעד נישט דא פון די כשר'ן די אויף די כשר'ן די כלים פון די טעם פון נותר, דא ביי נותר זאג איך נישט אז ס'דארף זיין מיט מיט צונן, מ'דארף זיכער האבן הייסע וואסער. כי קאמינא, ווען דען האב איך געזאגט אז מריקה ושטיפה, די אויסוואשן inside און outside איז מיט קאלט וואסער, למריקה ושטיפה דבתר הגעלה, נאכדעם וואס מ'האט עס גע'כשר'ט צדיק ז' עמוד א', דעמאלס דארף מען עס טון מיט קאלט וואסער פאר inside און outside, so לדעתי די מריקה ושטיפה איז חוץ פון די הגעלה, און ביידע גייען זיין במים צוננין מיט קאלטע וואסער. ורבנן, וואס גייען זיי ענטפערן אויף דעם? וואס איז די ראיה אז מריקה איז מיט הייס וואסער ווען מאידך פון די אנדערע זייט קען מען לערנען אזוי ווי רבי אז ס'דארף זיין מיט קאלטע וואסער וואס מען טוט צום סוף און חוץ פון די הגעלה, ווייל אם כן אז די מריקה ושטיפה זענען ביידע מיט קאלטע וואסער, לכתוב קרא וואלט געדארפט שטיין או ומורק ומורק או ושטף ושטף ווייל ביידע זענען די זעלבע temperature וואסער זאל שטיין די זעלבע ווארט. צוויי מאל, מאי ומורק ושטף, פארוואס האט מען עס גע split איינס אזוי און איינס אזוי? שמע מינה קען מען זעהן פון דא אז מריקה איז בחמין און שטיפה בצונן, ס'איז אנדערע temperatures, ס'איז אנדערע סארט וואסערן, און ממילא פאר דעם האט מען גע change ט די לשון. ורבי, וויאזוי גייט ער מסביר זיין פארוואס האט די תורה גע change ט די לשון צו צוויי אנדערע פעולות? ווייל אי כתיב ומורק ומורק, ווען ס'וואלט געשטאנען די זעלבע הוה אמינא תרי זימני מורק, וואלט איך געמיינט ביידע מאל דארף עס זיין מריקה מיט קאלט וואסער אויפן זעלבן פלאץ. אדער אויב ס'וואלט געשטאנען ושטף ושטף, או תרי זימני שטף, צוויי מאל זאל מען אויסוואשן אויפן זעלבן פלאץ פון אינעווייניג. לפיכך כתיב ומורק ושטף לומר לך, מריקה איז כמריקת הכוס, אין other words, מריקה גייט מיינען די inside פון די כוס, ושטיפה כשטיפת הכוס גייט מיינען די outside, אבער ביידע זענען געטון געווארן מיט אלץ מיט קאלטע וואסער. so די עיקר דגוש וואס איך וויל דיך זאגן איז, נישט ביידע זענען געווען outside, נאר איינס איז געווען outside איינס איז געווען inside. קומט אויס לויט רבי איז עס א three step process, הגעלה בחמין, מריקה בצונן און שטיפה בצונן און שטיפה בצונן. לויט די רבנן איז א two step process, הגעלה איז בחמין, שטיפה איז בצונן, בפנים נאר פון אינעווייניג. נאר אינטערעסאנט, תוספות, דף צדיק ו' עמוד ב', זאגט אז לויט דעם די גאנצע ענין פון קאלט וואסער איז לכולי עלמא א exclusive זאך וואס מען דארף טון נאר פאר קדשים. סתם כשר'ן א כלי וואס האט איינגעזאפט איסור, פעלט נישט אויס אריינצולייגן קאלט וואסער, איינמאל מען האט שוין גע'כשר'ט מיט הייס וואסער. אבער תוספות ענדיגט צו, even though מען פירט זיך שוין אזוי צו טון, איז basically תוספות acknowledged אז די מנהג איז אזוי צו טון, ער ברענגט עס, ווער געברענגט אין פוסקים, די reason אויף דעם איז כדי ארויסצונעמען די לחלוחית פון די גע'כשר'טע וואסער, די הייסע וואסער האט דאך יעצט ארויסגענומען די בליעות פון וואס איז געווען דארט אין איסור, so ס'איז it's still sitting around, יענץ אראפצונעמען נעמט וואשן עס אריין מיט קאלטע וואסער, that takes out די בליעות וואס האבן די אסירות. now, similar צו וואס מ'האט געשמועסט וועגן נעגל וואסער, ס'דא וואס פירן זיך אז נאך די דריי מאל נעגל וואסער גיסט מען זיך א פערדע מאל, פארוואס? ווייל ס'ליגט נאך די טמא'נע וואסער אויף די הענט זאל עס אראפגיין אינגאנצן. איז שוין, even though היינטיגע צייטן כשר'ט מען נאר א כלי טאמער ס'איז נישט בן יומו, so really וואלט די איסור בכלל נישט געדארפט ארויסגיין, ווייל ס'איז בכלל נישטא קיין איסור, מיט דעם אלעם זעט מען די מנהג איז מ'וואשט עס נאך אלץ מיט קאלט וואסער, מנהג ישראל תורה. now אויב דאס, פארוואס? ווייל אז חזל האבן אזוי מתקן געווען אז מ'פירט זיך אזוי, איז געבויט אויף חכמה, קען זיין דאס פארשטייען מיר נישט די חכמה, אבער חזל האבן געוואוסט וואס זיי טוען. מ'רעדט וועגן א מנהג ישראל, מ'רעדט וועגן די גודל חכמה פון די חכמי ישראל, אין די זמנים פון נודע ביהודה איז געווען א כהן וואס האט געוואלט חתונה האבן מיט א גרושה. געקומען פרעגן און obviously די נודע ביהודה זאגט ער גייט נישט זיין קיין קיין מסדר קידושין ביז אויב ס'איז איסור לאו ס'איז א דאורייתא מען קען נישט. ער איז געווען א קרוב למלכות איז ער געגאנגען דארטן צו די מלכה די famous מלכה מאריא טערעזא האט זי געהייסן די famous מלכה וואס? די famous מלכה און זי האט געשיקט א מודעה צו די נודע ביהודה אז ער זאל זיין מסדר קידושין און טאמער נישט וועט ער נישט טויגן ער גייט נישט אפשניידן גוט. די נודע ביהודה האט דאס געהערט, האט געזאגט okay fine, ער גרייט צוזאם מסדר קידושין. געוואלדיג, די גאנצע עולם איז זיך צוזאמגעקומען, עס גייט זיין א גרויסע חתונה, די גרויסע politician גייט חתונה האבן, די כהן שטייט אונטער די חופה, די גרושה שטייט אונטער די חופה, און נודע ביהודה זאגט, זאג נאך מיר ווארט ביי ווארט, הרי את, הרי את, מקודשת לי בטבעת זו כדת המלכה מריה טערעזע. אזוי האט אויסגערופן. נא, פארשטייט זיך יעדער איינער האט אויסגעפלאצט אין א געלעכטער, און די נודע ביהודה אלץ מעורר מיט אים ווייל ער האט גארנישט געקענט טון, ער האט געגעבן כבוד פאר די מלכה, ער האט זי געלייגט כדת אויף די כביכול אויף די זעלבע מדריגה ווי די חכמי ישראל, ער קען נישט גיין complain ען, ער האט נישט געפאלגט וואס ער האט איר געגעבן די גרעסטע כבוד וואס קען נאר זיין, ער איז געבליבן אויסגעשפילט און דער חתן איז געבליבן דארט אין כדת מריה טערעזא און whatever he did he did, but על כל פנים די קידושין איז זיכער נישט געווען קיין קידושין. זאגט די הייליגע משנה, בישל בו קדשים וחולין, טא לאמיר זאגן די כהן האט דאך געמעגט עסן פארשידענע קרבנות ווי אזוי ער האט געוואלט, right? So לאמיר זאגן ער האט געהאט פלייש פון א בהמה האט ער געמאכט א טשולנט אזוי ווי שיע ה, מ'האט אריינגעלייגט potatoes מיט באנלעך, און ער האט עס געגעסן צוזאמען, ס'האט דארטן קדשים און מיט חולין. אוי, קדשי קדשים וקדשים קלים, ער האט גענומען א steak פון קדשי קדשים פון א חטאת, און א שטיקל פלאנקען פון א שלמים. איז אם יש בהן בנותן טעם, טאמער ס'איז דא א, מען פילט די flavor פון די קדשים אין די חולין, אין די potatoes פילט מען די טעם פון די פלייש, אדער אין קדשי קדשים פילט מען די flavor אפילו אריין אין די קדשים קלים, הרי הקלים נאכלין כחמורין שבהן, גייט מען עסן די lighter one, לאמיר זאגן די קדשים קלים בדרך כלל אזוי ווי די הארבערע ווי די קדשי קדשים. נאר גראדע ס'קען זיין וואס סטעפאנסקי האט ארויסגעברענגט, ס'איז זייער יתכן ס'זאל זיין אז די קדשים קלים זאל זיין הארבער. ווי אזוי? לאמיר זאגן אז די חטאת איז פון נעכטן, פארקערט די שלמים איז פון נעכטן, שלמים האט מען מקריב געווען נעכטן, so ער האט 2 טעג מיט איין נאכט, די חטאת איז פון היינט, so די חטאת גייט נאך גיין ביז פארטאגס, די שלמים גייט זיך ענדיגן יעצט ביי די שקיעה, קומט אויס די שלמים וואס איז א לייכטערע קרבן איז כחמור שבהן איז די הארבערע פון זיי, גראדע האט עובר זיין אויף מביאין אותן לידי פסול, ער טוט א נישט ריכטיגע זאך מיט דעם וואס ער קאכט עס צוזאמען, but that's besides the point. So זענען די קדשי קדשים זענען בדרך כלל הארבער ווי קדשים קלים, קדשי קדשים קענען נאר כהנים עסן, קענען עס נאר עסן לפנים מן הקלעים, ליום ולילה, פארשידענע חומרות. ואינן טעונין מריקה ושטיפה, די כלים דארף מען נישט אויסוואשן סוף זמן פון אכילתם, די גמרא וועט שוין זאגן נישט totally נישט, נאר סוף זמן פון די lighter one דארף מען עס אויסוואשן, מען דארף עס נישט אויסוואשן ביי די הארבערע, נאר מען וועט ווארטן פאר די פאר די גרינגערע, ואין פוסלין במגע, טאמער האבן זיי געטאטשט עפעס א צווייטע מאכל ווערט עס נישט אסור דורך דעם טאטשן, רש"י זאגט, טאמער די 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 קלים ווערן אויב זיי אויב זענען געווארן פסול און געטאטשט אין פלייש און ס'האט איינגעזאפט פון דעם ווערט די פלייש נישט פסול, די קלים ווערן פסול דורך איינזאפן פון די הארבערע וואס מ'האט געקאכט מיט זיי אבער מיט דעם אלעם גייען זיי נישט פסל'ן עפעס אנדערש. די זאך פארשטייט מען זייער גוט, פארוואס זיי ווערן נישט פסול פארשטייט מען נישט אזוי גוט אבער מ'וועט שוין זען אין די גמרא. רקיק שנגע ברקיק. לאמיר טראכטן פארשידענע מנחות וואס זענען זייער crispy, right? רקיקי מצות. זיי זענען געווען אזוי ווי crackers basically, וואס האט געטאטשט א צווייטע cracker, so זיי זענען נאך אלץ געווען הייס, ווייל טאמער זענען זיי נישט געווען קיין הייס, איז זיכער נישטא קיין בליעות. וחתיכה בחתיכה, א פסול'ע שטיקעלע פלייש קדשים וואס האט געטאטשט א כשר'ע שטיקל פלייש, איז לא כל הרקיקין ולא כל החתיכות אסורין, נישט די גאנצע זאך ווערט אסור right away, אינו אסור אלא במקום שבלע, נאר די פלאץ ווי ער האט דארטן ווי עס האט זיך איינגעזאפט, דאס גייט ווערן אסור דארט ווי עס האט געטאטשט, היות מ'האט עס נישט געקאכט צוזאמען איז נאר די נגיעה, that space גייט ווערן אסור, די rest וועט בלייבן מותר. אין די רישא פון די משנה איז געשטאנען אויב האט מען געקאטשט, האט מען געקאטשט, אויב האט מען געקאכט קלים וחמורים, און די חמורים איז דא בנותן טעם, גייט מען עסן אזוי ווי די הארבערע פון צווישן זיי, מען דארף נישט אויסוואשן די כלים, מריקה ושטיפה און זיי פסל'ן נישט במגע. פרעגט די גמרא מאי קאמר, וואס זאגט ער דא, היות ס'איז דא בחמורים בנותן טעם און די קלים גייען עס איינזאפן, מען דארף עס עסן ווי די הארבערע, פארוואס דארף מען עס נישט אויסוואשן ביי סוף זמן פון די חמורים, פארוואס זאלן נישט די קלים ווערן פסול אויב זיי האבן געטאטשט? זאגט די גמרא הכי קאמר. אם יש בהן בנותן טעם, הרי הקלין נאכלין כחמורין. ווייל אויב זי געט אריין flavor, די חמור'דיגע געט אריין flavor, גייט מען עסן די קלין אזוי ווי די חמורין, וטעונין מריקה ושטיפה מ'עט דארפן אויסשווענקען, ופוסלין במגע. So מ'לייגט דא צו ווערטער, ס'איז basically א חסורי מחסרא והכי קתני און really, פאר אונז איז חסורי מחסרא, but די real תלמידי חכמים, די עכטע לומדים האבן דאס פארשטאנען naturally, מ'האט עס נישט געדארפט מסביר זיין. מ'ווייסט א משנה האט מען געשריבן as shorthand as possible, ממילא פאר אונז sound עס ווי א חסורי מחסרא והכי קתני. אין בהן בנותן טעם, טאמער ס'געט נישט צו קיין flavor, איז אין הקלין נאכלין כבחמורים, דארף מען נישט מחמיר זיין, און ואין טעונין מריקה ושטיפה ואין פוסלין במגע, קומט אויס, טאמער ס'איז דא חמורים בנותן טעם, דעמאלס דארף מען אויסוואשן די כלים אזוי ווי די חמורים, און אזוי אויך פסל'ט עס קדשים, גייט פסל'ען די קלים according צו די הארבערע, און די קדשים קלים וואס זענען געווארן פסול דורך אנדערע בליעות, גיין דארפן גיין אזוי ווי די דין פון וואס האט איינגעזאפט. יעצט ווען די משנה זאגט אין טעונין מריקה ושטיפה און ס'פסל'ט נישט דאס איז דווקא ווען ס'איז נישט געווען קיין נותן טעם. פרעגט די גמרא האסט מיר זייער גוט פארענטפערט, okay איך פארשטיי אז מ'גייט עס טון. נישט ווי די זמן פון די חמירים, אבער at least זאל עס נאך זיין אויב ס'איז קדשים קלים זאל מען כאטש דארפן אויסשווענקען ביי די end פון די קדשים קלים זמן, נע די קדשי קדשים לא בעי, אבער קדשים קלים ניבעי זאל מען נאך אלץ דארפן אויסשווענקען ביי יענע זמן, פארוואס דארף מען עס בכלל נישט אויסוואשן? אמר אביי, מאי אין טעונין דקאמר, ביסט גערעכט, קדשי קדשים, אבל קדשים קלים טעונין סוף זמן אכילה פון די קדשים קלים, גייט מען עס דעמאלטס יא דארפן אויסוואשן. רבא אמר רבא זאגט הא מני ווייסטו ווי וועם די משנה גייט? רבי שמעון היא סגייט אזוי ווי רבי שמעון דאמר וואס ער זאגט אז קדשים קלים אין טעונין מריקה ושטיפה, קדשים קלים דארף מען נישט אויסוואשן און ממילא די כלים דארף מען נישט אויסוואשן בכלל, די קדשי קדשים האבן נישט אריין געגעבן קיין flavor אויב אזוי ווערט עס בטל, כלים וואס מען האט געקאכט קדשים קלים דארף נישט האבן קיין מריקה ושטיפה, איי ס'האט א טראפ פון קדשי קדשים? That doesn't bother me ווייל ס'גייט אזוי ווי שיטת ר' שמעון וואס האלט אז מ'דארף נישט אויסוואשן קדשים קלים, איי די flavor פון קדשי קדשים? ס'נישטא קיין flavor, it's not a problem. זאגט די גמרא בשלמא לרבא לויט רבא פארשטיי איך זייער גוט, היינו דקתני מ'האט צוויי אנדערע פעלער, אוי קדשי קדשים וקדשים קלים, ס'איז צוויי אנדערע פעלער, די גמרא האט צוגעלייגט צוויי פעלער צו ווייזן אונז פסק'ן אזוי ווי ר' שמעון אז קדשים קלים דארף מען נישט האבן קיין מריקה ושטיפה. אלא לאביי תרתי למה לי, פארוואס דארפסטו האבן צוויי פעלער פון קלים וחמירים, סיי קדשים מיט חולין און סיי קדשי קדשים מיט קדשים קלים, די יסודות applies צו ביידע, ס'פעלט נישט אויס אויסצושרייבן ביידע, זאגט גמרא צריכא איך דארף יא האבן ביידע, דאי תנא קדשים וחולין, ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פאל פון קדשים און חולין, הוה אמינא וואלט איך געזאגט אזוי, חולין הוא דמבטלי קדשים, דלאו מיניה, ס'איז מין בשאינו מינו, ממילא קען רוב מבטל זיין די צווייטע, אבל קדשי קדשים און קדשים קלים וואס זענען basically מין אחד, ביידע זענען קדשים, אימא לא אז דער מער קען נישט מבטל זיין די צווייטע, ממילא האט ער געדארפט ארויסשרייבן די פאל. ואי תנא קדשי קדשים וקדשים קלים ווען ס'וואלט נאר געשטאנען די פאל פון קדשי קדשים און קדשים קלים, הוה אמינא וואלט איך געזאגט, קדשים הוא דאלימא לבטולי קדשים, קדשים האט א כח, ס'איז אזוי הארב, ס'איז אזוי חומר'דיג, ס'איז אזוי שטארק, ממילא קען ער מבטל זיין אנדערע קדשים, אבל חולין אימא לא, חולין versus קדשים האט נישט קיין שום כח, ממילא זאל עס נישט קענען מבטל זיין, צריכא דארף מען זאגן אז ניין ס'איז נישט קיין חילוק, און ביי ביידע די מיעוט אויב ס'איז נישט קיין נותן טעם, גייט יא בטל ווערן ביי רוב. געשטאנען אין די משנה, רקיק שנגע ברקיק, א cracker וואס האט געטאטשט א cracker פון קדשים, אדער א חתיכה וואס האט געטאטשט א חתיכה וואס מען האט נישט געקאכט צוזאמען, גייט מען נישט ווערן אסור נאר די חלק וואס האט איינגעזאפט. תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, מען רעדט דארט וועגן א קרבן חטאת, שטייט אין פסוק כל אשר יגע בבשרה יקדש. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז די פסוק מיינט צו זאגן די מאכל וואס טאטשט א חטאת ווערט אסור אפילו שלא בלע, ס'האט גארנישט איינגעזאפט, די עצם טאטשן, it gets electrocuted, ס'ווערט יעצט אסור. תלמוד לומר שטייט אין פסוק בבשרה, צדיק ז' עמוד ב', עד שיבולע בבשרה, די לשון בבשרה מיינט ס'איז אריין אין די פלייש, ממילא דאס וואס שטייט אין די פסוק יקדש אז ס'ווערט אסור רעדט מען נישט וועגן א רעגולער נגיעה, נאר ווען די בליעה איז אין די פלייש איז מיט למשל ער שמירט עס אן מיט פעטס פון א קרבן חטאת, ער שמירט אן א געבראטן שטיקל פלייש עס זאפט איין, דאס ווערט אסור. גוט איך וואלט יכול וואלט איך געוואלט מיינען אז נגע במקצת חתיכה יהא כולו אסור, די גאנצע פלייש זאל יעצט ווערן אסור, תלמוד לומר שטייט אין פסוק יגע הנוגע פסול, נאר דער וואס טאטשט איז פסול נישט די גאנצע שטיקל הא כיצד, וויאזוי גייט מען מסביר אז ס'זעט דאך אויס ווי א סתירה, חותך את מקום שבלע, ער זאפט ער שניידט ארויס דער שטיקל וואס האט איינגעזאפט און די rest פון די שטיקל עט בלייבן מותר. זאגט די ברייתא בבשרה דרש'נט מען ווייטער פון די חלק פון די פלייש, פריער האט מען געדרש'נט די ביב, right, די זאך וואס איז אינעווייניג, שטייט פלייש, וואס מיינט ער צו זאגן only edible זאכן, ולא בגידין, ולא בעצמות, ולא בקרניים, נישט די veins, נישט די ביינער, נישט די הערנער, ולא בטלפיים, נישט די hooves, אז אויב האט געטאטשט א שטיקל פלייש אין די גידים, עצמות, קרניים מיט טלפיים, פון די חטאת האט איינגעזאפט אביסל גייט עס נישט ווערן אסור, פארוואס ווייל די חלקים ווערן נישט actually קדשים. So אויבן האט מען געדרשנט בבשרה דווקא וואס ער האט איינגעזאפט, יעצט דרשנט מען פון די ווארט בשרה דווקא די חלק וואס מען עסט און נישט די אנדערע איברים. יקדש דרשן איך להיות כמוהו, ס'ווערט אזוי ווי איר אליינס, הא כיצד אם פסולה אויב די חטאת איז פסול תפסל גייט די שטיקל פלייש באקומען די זעלבע דין ווי די חטאת וואס האט איינגעזאפט, ממילא וועט זיין אסור צו עסן, ואם כשרה היא אויב ס'כשר די חטאת היאכל כחמץ שבה, so אויב די שטיקל איז געווען חולין גייט עס יעצט ווערן די דין אזוי ווי קדשים, ס'וועט ווערן אסור דווקא צו עסן according to די official details פון די הלכה, דווקא אינעווייניג, דווקא כהנים, whatever די rules are, מ'גייט דארפן מחמיר זיין ווען ס'איז צוויי סארט קרבנות אזוי ווי די הארבערע קרבן. פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס איז אסור צו עסן א שטיקל פלייש פון קדשים וואס זאפט איין אביסל פון א חטאת פסולה ווייל ס'האט איינגעזאפט אביסל, וניתי עשה ולידחה את לא תעשה, ס'איז דאך דא א מצוה צו עסן קדשים, ס'איז א מצוה צו עסן די קרבן, right? די קרבן אליינס איז נישט פסול, א special מצוה, נאר וואס ס'האט דא איינגעזאפט אביסל, okay, זאל דאס אוועקשטופן די לאו פון עסן קדשים וואס איז פסול, די חטאת פסולה, ווייל ס'איז א כלל, עשה דוחה לא תעשה, אויב אזוי זאל דאס אוועקשטופן, אמר רבא, אין עשה דוחה את לא תעשה שבמקדש, אין בית המקדש איז נישט געזאגט געווארן דער כלל פון עשה דוחה לא תעשה, און I'll prove it to you, שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ביי קרבן פסח, ועצם לא תשברו בו, אונז האבן געלערנט אויף דעם אין א ברייתא, רבי שמעון בן מנסיא אומר, אחד עצם שיש בו מח, סיי די ביין וואס האט מארך איך בין געווען לעצטנס א פלאץ, מען טשארדזשט פאר א מארך ביין, פאר דריי מארך ביינער, דרייסיג פערציג דאלער, ס'איז א טייערע luxury item, so ער קען זאגן איך וויל עס עסן לכבוד פסח וויל איך האבן א געשמאקע מארך ביין, ואחד עצם שאין בו מח, ביי ביידע דא דער איסור, מען טאר עס נישט צוברעכן. פרעגט די גמרא אמאי, פארוואס זיין אסור זאל זיין אסור ארויס צו צוברעכן א ביין און ארויסנעמען די מח? נייתי עשה ולידחה את לא תעשה, זאל קומען די מצוות עשה פון עסן פסח, אוועקשטופן די לאו פון צוברעכן א ביין, און מען זאל מעגן צוברעכן א ביין לתורת עסן, ווייל ער גייט ארויסנעמען די מח. אלא נאר וואס דען זעסטו פון דעם אז אין עשה דוחה לא תעשה שבמקדש קומט צו קדשים און נישטא די דין פון עשה דוחה לא תעשה. רב אשי ברענגט א צווייטע תירוץ פארוואס זאגט מען נישט עשה דוחה לא תעשה, רב אשי ווייל יקדש וואס די פסוק זאגט איז עשה איז א עשה, קומט אויס חוץ פון די לאו פון עסן קדשים פסולים איז אויך דא א עשה פון יקדש, ואין עשה דוחה את לא תעשה ועשה, ס'קען א עשה דוחה לא תעשה, אבער אין עשה דוחה לא תעשה ועשה, מיט דעם ווען מ'פארשטייט פארוואס מ'טאר עס נישט, פארוואס ס'ווערט פסול. so מ'רעדט וועגן בליעות אסורות, ס'דא א אנדערע סארט בליעות אסורות, די אראבער אין ארץ ישראל גנב'נען cars, און איינמאל ס'קומט אן צו זייערע שטעטלעך, צו זייערע כפרים, צו גאזא, צו די אלע פלעצער, איז ווערט עס בליעה, עס ווערט איינגעזינקען, עס איז נישטא קיין זכר פון דעם ביז אפאר שעה איז נישטא קיין זכר פון די קאר. סאו איינע פון די דערפלעך ממש לעבן עזה איז מעלה אדומים. so ר' יצחק זילבערשטיין ברענגט דארטן אז עס איז אנגעקומען א טייערע טייערע קאר דארטן צו די border, און פארשטייט זיך די soldiers גייען עס איבער זייער זייער שטרענג צו מאכן זיכער אז עס איז נישט קיין גע'גנב'עטע קאר, ווייל טאמער יא, כל באיה לא ישובון, there is no chance of getting it back. זיי זענען געווען, זיי האבן געבעטן פאר די papers, דער רב האט געהאט די papers, זיי זענען געווען גרייט אריינצולאזן אדורכלאזן, און די supervisor קומט אן און זאגט ניין ער לאזט נישט אריין, בשום אופן נישט, און ער גייט צו צום driver און זאגט אים האלא אויב וועסט דיך מודה זיין וועל איך מיקל זיין מיטן עונש, טאמער נישט I'll go full throttle, I'll throw the book at you. ער האט זיך דערשראקן, ער האט זיך מודה געווען יא ס'איז א געגנב'עטע קאר. so די soldiers זענען צוגעקומען פרעגן וויאזוי האסטו געהאט רוח הקודש, ווי האסטו געוואוסט אז ס'איז א געגנב'עטע קאר, נעמט מען זיי ארום אין וואסער, ס'איז דא א bumper sticker אין עוד מלבדו, because דער אראבער האט עס זיכער נישט געלייגט, ממילא איז א געגנב'עטע קאר, ער האט געהאט papers אז ער האט געקויפט די קאר במרכז הארץ, ער האט אים געוויזן קלאר אז זיכער נישט. so מ'רופט אן די בעל הבית פון די קאר, they did some research האבן געפונען וועמענס קאר ס'איז, זאגט ער אז ער האט געטראפן, האט זיך דאס נאך א חלק צו די מעשה, האט ער געזאגט אז א האלבע שעה פאר מ'האט געגנב'עט די קאר, האט ער געטראפן אפאר בחורים, ישיבישע בחורים צו חבד בחורים שטייט נישט ווער ס'איז, מ'האט געשמועסט מיט זיי, געהאט א וויכוח אין יהדות, מ'האט גערעדט, אינמיטן האט איינער פון זיי געבעטן טאמער ער קען באשטיין ארויפצולייגן די bumper sticker, so he lost the conversation, he lost די וויכוח און פיין זאל זיין. אזוי ווי ס'איז געגאנגען, ער האט גענומען זיין exchange numbers, אזוי ווי ס'איז גע'גנב'עט געווארן, האט זי אנגערופן דעם בחור, זאגט האלא האסט מיך קאליע געמאכט, איך האב מיט קיינמאל נישט גע'גנב'עט קיין cars פון דיך, האסט ארויפגעלייגט די sticker און מ'האט גע'גנב'עט די קאר, איך מוז מודה זיין אז דאס האט מיך געראטעוועט, מ'האט גע'גנב'עט די קאר, אבער דאס האט מיך געראטעוועט, מ'האט עס צוריק געברענגט, האב איך שוין דערציילט אביסל סיפורי צדיקים, on that note, have a wonderful evening, א גוטע וואך, א גוטן חודש און א פרייליכע חנוכה.